Gwyrin tú riamh ar an líon seirbhísí atá ar fáil ón stát agus ó cholachtaí poiblí trí bheán na Gaeilge. Tá na seirbhísí águr ar fáil mar gheall ar fiosta reachtaíochta d'ár teideal acht na dteangacha oifigiúla agus anois tá an rialtas ag ceisniú éifeacht agus éifeacht dúlacht chostas na seirbhísí atá agur ar fáil. Is ar bhaile hairige de hábháil atá an rialtas ag beartú ar gheara siar ar na seirbhísí. Ach, an bhfuil tusa sásta leis na seirbhísí atá ar fáil chana féin. Nú, an gceapan tú go mba cheart chur leo amach anseo. Tá an rialtas ag lorg tuairimí an phobal anois. Seo do dheis do thuairim a chur anuail mar gheall ar na seirbhísí a iontú i Ghaeilge ón stát ó lá go lá. Sa survey, tá fichí cheist ar gnéithe éagsúla du na seirbhísí a chuirtear ar fáldait. Ina measc, iartmhirt ceisteanna bhagairt, maidir le fáilteachán, cumarsáid agus seirbhísí electrónacha atá gur ar fáil ag an stát don phobal trí bheán na Gaeilge. Is féidir cóbhcan survey áil ar thaobh na rinne Gaeltachta ag www.ahg.gov.ie agus ghlacfar le surveyna suas go dtí deireadh mhí anair 2022. Mar sin, níl agat a cúpla lá ach ní thóg sé ach denú madirt an orm a líon isteach agus do chuid cearta teanga a chosint.